Caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian a ṭha i tuzaan zongah donghnak bik hika kan camp kan caan hmannak cu a donghnak si hmanhsehlaw kan camp kan program ning cun a tan ṭim lawng si rih. Thangzan zong a tang rih, Bawipa ni zing zong a tang rih, zan zong a tang rih cun hmaizarh chung vialte zong Pathian bia i hrawm ding kan si. Hika i tuzan a donghnak kan timi cu ramlak kan riah i kan donghnak kha a si. Chun i kan cawnnak ah hin kanmah ruahnak nakin tlawmpal te kan rau deuh i mah duh ahcun thaizing hi ni va pum seh kip khi chun tiang si lo ahcun tlawmpal te kanmah kong kha tam deuh chimnak caan kan ngei hnga si nain zeiti awk ṭha hlah kanmah le kan caan ning te khan caan kan rak hmang i Tuzaan i Pathian bia nan sinah chim ka duhmi Baibal ca i kenmi nan um si ahcun rak au dingah kan sawm hna i Luke chungah i ṭhial hna usih law tuzaan hi John dal nga maw kan zoh ah ṭhat hnga zahan kha John dal li kan chim i tuzaan hi John dal nga chim awk si ti hi ka thinlung chung a um nain hi khawmhmanhsehlaw camping program a si caah John dal nga chim loin Luke tu ah ka pet ṭhan i Pathian nih a rian a ti si le thangzan lei hna zongah John dal nga kha ka peh ṭhan te lai. Tuzan Pathian bia nan sinah rel ṭhan le nolh ka duhmi cu Luke chung si lai i Luke dal 20 le dal thum caang 30 le caang kuanak khan kan rak rel lai. Baibal ca kan rak kau dih rua ti ka ruah i Luke dal 20 le dal thum caang 30 le caang kuanak in ka rel lai. Ka rel lai. Cu tikah an thlaimi misual hna lak i pakhat nih khan a hun thangchiat i Khrih na si ahcun nangmah le Khrih na si ahcun nangmah zong kha i khamh law kannih zong kha kan khamh ve ngat tiah a ti. Caang sawmlinak sihmanhsehlaw a dang nih a hun leh i a sik. Aa khatmi sualphawtnak tang i kan um na hmuh ko buin Pathian hmanh maw na ṭih lo? Cun zohhmanh kannih cu kan tuahmi ruangah aa tlakmi dantatnak kha kan co, sihmanhsehlaw hi pa hi cu palhnak zeihmanh a tuah lo, tiah a ti. Caang 40 le caang hnihnak. Cu tikah annih nih Jesuh cu Bawipa na pennak chung i na rat tikah ka hngal ṭhan te, tiah a ti. Cun Jesuh nih annih cu biangai tein kan chimh, nihin ah keimah he Paradis ah kan umṭi lai, tiah a ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Tuzaan i Pathian bia nan sinah chim ka duhmi hi a tlang i a tlang in tar tar cio hna ning law tlangtar ding tampi nan theih cio lai tiah ka zumh i sinain keimah nan hmai ka dir caah keimah nih a tlang ka tar lawlaw ko lai i tuzaan i a tlangtar ka duhmi cu misual vailam i an tahmi hmanh Bawipa nih a khamh ahcun a ka khamh ve ko lai ti hi tuzaan ah kan sinah chim ka duhmi a si. Mifir vailam i an tahmi hmanh a khamh si ahcun ka khamh ve ko lai ti hi tuzaan ah dawt ka duhmi a si. Thlacamnak kan ngei ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, na min thangṭhat ko seh. Misual khamh dingah na ṭum i kan Pathian nung sunparnak le upatnak vialte kaltak in a fak bikmi thihnak tuar in kan lu a kan thleng i. kan lu a kan kan i khamhnak a lak in a kan tuahpiaktu sunparnak le upatnak vialte kan in pek. Na min thangṭha ko seh. Tuzaan ah hin Bawipa na dawtnak a thei lomi tampi kan um rih ko lai tiah ka zumh i tuzaan hi ka innkhaan chung a ṭhumi ah hin hawi rat cio ruang a rami tampi an um ko lai. Na dawtnak a tep kho lomi thinlung a hakmi tampi an um ti cu Bawipa a hngaltu Pathian nangmah na si. Mi lungthin a thlengtu zong nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Kanmah le kanmah kan i thleng kho lo. Lungthlengtu ka Pa nangmah lawng na si caah na min thangṭha ko seh. Dawtu Pathian tuzaan tiang zongah hin na kawl kawl ṭhiam i misual thinlung innka king in a kan kawltu ka Pa na min thangṭha ko seh. Na kan kawh zungzal i na kan hngah peng ko. Dinnak na kan hal lo, sui le ngun le chawva zong na kan hal lo. Dawtu Pathian, kan sual leiba vialte na kan pekpiak dih cang i cu na kan khamhnak biatak cu Bawipa kan theihter ko than Bawipa na dawtnak a thei lomi tampi kan um ko. Kan au len zongah an hna lut kho lo i an thinlung nih a pemh khawh lomi na dawtnak a theihtertu hna ka Pa na si caah na min thangṭha ko seh. Tuzaan zongah bia kan ruah ṭhan ko. Na rian run lim ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Mi na man tik hna ah mingan zong nai thim lem lo i Ahopaoh hmangin rian na lim tawn bantukin tuzaan zongah hla kan sakmi hmangin siseh, bia kan theihmi hmangin Thlarau Thianghlim nangmah nih rian na ṭuan ṭhan lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk sunglawi tein ramlak ah caan na kan hmanter na kan thleidan i kan lungai lawm tuk na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Keimah hi milung hak ngai ka si i siang ka kai lio ah ka u nih a rak ka sik i fung in a ka ṭhuat ciammam i fung in a ka tuk lio ah hin nungak puitling si ruap he ai lak i fung bak khan a ka ṭhuat i cu fung i a ka ṭhuat lio ah cun chuncaw ka ei lio ah ka sik caah Ka ka khat i buh kha leng ah ka chuak i duhsah tein ka phut i mu khat hnu mu khat bak in ka phut. Cu mu khat hnu mu khat i ka phut chung cu ka u nih cun ruaphek hi maw bak hin ka tan pawl ah a huam chung a ka ṭhuat i cu tluk i a ka ṭhuat ahcun Ka buhmu spit hi pakhat zong ai khat lo. Ka ui fak taktak i kok dihlak nak dihlak a ka tuk ahhin cawl lo bak tein ka buhmu i tiah a phut i ṭah le ngaihchiat hi a hmang bak lomi ka si. Ka lung hi a hak ngai. Sinain Pathian dawtnak ruah in cun kai lawmh tuk caah maw si maw, ka sia khe dik nan herh tuk caah khin dik si. Kan khamhnak ka ruah ahhin keimah lawng zong hi ka mitthli a tla ve tawn. Zeicahtiah cun Pathian nih kan khamh hlah selaw, Zungzal in a cang rial dingmi vawlei ah chuahchan ngei lo dingmi kan si kha ka hngalh i kai lawm kho taktak. Pacang thinlung a khuai khotu hi dawtnak lawnglawng si. A ralṭhami lung a khuai khotu hi dawtnak lawnglawng si. Dawtnak lawnglawng nih thinlung a khuai khawh kha Pathian nih a theih caah misual thinlung thlen ding ah hin dantatnak ai thim lo i tlerhnak ai thim lo i dawtnak ai thimnak ruang a si. Keimah hi tapung lut ding bak ka si. Tapung lut ding zong ah hin kai tlak bak rua ti ka ruah. A khual zong a rangmi ka si. Mi khual rang bak ka si keimah hi. Ka khual zong a rang, a phiat mi zong ka si. Tapung rak lut ding lawng kai tlak taktak. Ralkap ka rak tla dengmang i kum 17 ka si ah hin Bulawng tinṭan ah an ka sawm i bulawng ah bulawng tinṭan a loh tin bu ka rak lut dengmang. A loh tin bu luh dingah ka hawipa nih a ka sawm i ka nu nih a rak ka ṭah tuk i ka rak lut lo a si. A loh tin bu rak lut ding law ralkap ka si hnga i san ka tlai taktak hnga. Ka ruahmi cu Pathian hi rak thei hlah ning law, Pathian rianṭuan an Bawipa nih ka ko hlah ning law, CNA ah a lut ding bak ka si. CNA ah rak lut ning law, Laimi nu tampi nan nunnak ka liamter lai. Cu tluk cun a ral a ṭha a kauhchomi ka si. Zeicahtiah cun Laimi kan nun tessa kan ngei lo ning ka zoh ah hin ka thin in an hung taktak si. Tessa a ngeimi Lai pacang ṭha ka si ve tikah hin zeidah ralkap le tapung zong ah hin caan ka rak hman hnga lo ti a caan ah ka ruah caan tampi um. Sinain Pathian nih ka sinak le tlinh lo bu ah a rianṭuantu dingah a hun ka thim i miphun ralkap si loin Khrih ralkap ah ka hung can i khattelei cun ka phut lomi dirhmun a si ka hmuh tikah kai lawm taktak. Ramdang ah miphun ralkap rak si ning law ka kut hin minung tampi nan nunnak a rak liam hnga. Cu phun cu ka si. Sinain Pathian nih a dawtnak in a ka kawh ve, a ka thlen tikah nihin ah hin Khrih caah Pathian bia a thawngṭha chimtu a hung dir ti khan kai lawm tuk i a dawtnak ka ruah fate ah hin kai lawmh tuknak mitthli hi a luan venak a si ti hi nan sinah tawite biahmaisa vun chim ka duh i Hi hla hi mah hi Baibal cacang hin hla pakhat kan ngei i cu hla kan ngeihmi cu mifir vailam an tahmi hmanh nih khamnak a co a si ahcun mah kong kan ruah lai hin cun biachim khawh lo ka si lo i bia ka kal cang lai. Nan thiam phun hna si ahcun a donghnak lei ah kan sak te lai. Jesuh cu Biakam Hlun chung vialte ah khan bia in ai phuang. Bia in caan zeimawzat ai phuan hnuah cu bia cu taksa a cang i nihin ah kan cawn bantukin Isaiah nih Jesuh a chuah lainak a phuan in kum 700 le kum 50 hrawng a si ah bia a simi Jesuh bia cu taksa ai cang i Jesuh timi min a vun keng i Jesuh timi min a ken in Pathian rianṭuan a rianṭuan hram kha ai thawk i nihin ah kan zohmi cu Jesuh cu siangpahrang a si caah siangpahrang cu khual a tlawn tikah a pennak kong a chim tikah amah nih i chim phung a si lo caah lamkaltu dingah John ai thim i John nih lam a kalpiak. John nih lam a kalpiak i cu John nih lam a kalpiaknak ah John nih tette a khanmi cu Kei cu ramcar i a aumi aw menmen ka si. Ka hnu i a rami siangpahrang cu a lianhngan tuk caah a kalnak hnga ding ca i lamsialtu Jesuh hmaikal ka si, tiah a ti. Jesuh kalnak ding caah Jesuh kalnak ding caah lam a sial piak i a hmasa bik lam a sialnak innchungkhar kha cu Herod te innchungkhar kha a lut i Herod kha tho i na naupa nupi na chuhmi hi a hmaan lo caah na naupa nupi pe ṭhan tiah ti tikah Philip nupi a rak simi Herod nupi a cangmi a nupi cu a lung a fak tuk i Philip nakin a upa Herod kha a duh deuh caah cu an pa Herod nih a nau nupi a chuhmi le a upa he an um kha Philip nupi nih cun ai thim deuhmi le a duh deuhmi si caah an pa hmanh a lung a fah hlan ah an nu tu a lung a fak i an nu nih khua khanmi cu hi John hi a hngawng ka tan hrimhrim a hau a ti i an pa birthday ah khan an fanu te a lam ciammam i A pa nih bia kamhmi cu na ka halmi paoh kan pek lai tiah bia kam tikah a nu kha ruahnak a va hal i ka pa nih na duhmi paoh ka hal a ti i zeidah ka hal lai tiah a ti tikah a nu nih hal ding kan chimh lai John lu na hal lai tiah an nu nih a cian a pek i ruahnak a pek i cu ngakchia nu te nih cun a pa cu John lu ka duh tiah a ti i thonginn ah a pa nih cun ralkap a hei thlah i John hngawng cu an pheh i darkho in a fanu te an put i an nufa te nih Jesuh lam sialpiaktu Jesuh kalnak hnga ding ca i lamkawi a remhtu John kha a hngawng an cik i a lu cu an nufa an i put i cuticun Jesuh lamkaltu a hmasa bik cu hngawng cik a si. Hngawng cik a si hnuah lamkaltu a ngeih ti lo caah Jesuh nih lamkaltu kha ai sawm hna i cu lamkaltu ai sawm hna nak zongah cun mifim a kawl lo i mah tein ngatlai rian a ṭuanmi menmen kha ai sawm hna i training a pek hna i Jesuh caah lamkaltu hman awk i an tlak rih lo caah ka thih hnuah ka konglam tette rinkhangtu dingah tiah ai sawm hna i tinṭan pek hram a run thawk. Jesuh nih tinṭan cu a pek cuahmah hna i cu tinṭan a pek pah hna ahcun Jew mi pawl kha an hngah lengmangmi pennak kum thongkhat dengmang an hngahmi pennak kong kha Jesuh nih chimh hram a thawk hna. Jesuh nih pennak kong a chimh hna tikah hin tahchunhnak lawngte a hman i a chimh deuhdeuh hna an lung a tuai deuhdeuh. Zultu nih voikhat cu Jesuh bia an hal i, Bawipa zei ruangah dah na miphun pawl hi tahchunhnak he lawng tein pennak kong hi na chimh hna tiah bia an hal tikah Jesuh nih a lehmi hna cu Isaiah nih a rak chim cang bantukin Messiah cu an zoh lai nain an hmu lai lo. Pennak thawngṭha cu an ngaih lai nain an thei lai lo tiah a timi khan an thei lo maw? Cucaah cun hi miphun pawl nih hin zoh cu an ka zoh lai nain an ka hmu fiang lai lo. Pennak thawngṭha hi an ngaih lai nain fiang hna hlah seh tiah hi miphun pawl hi pennak thawngṭha ka cawnpiak tik hna ah hngal hna seh tiah ka cawnpiak hna lo i hngal hna hlah seh tiah ka cawnpiak hna tiah Jesuh nih a zultu pawl kha a cawnpiak hna. Jesuh nih kum thum chung Jew pawl hi thawngṭha a chimh hna i pennak thawngṭha a chimh tik hna hin hngal hna seh tiah a chim hna lo i hngal hna hlah seh tiah a chim hna. Hngal hna hlah seh ti a chimh hna caah pennak thawngṭha a cawnpiak deuhdeuh hna paoh ah hin an buai deuhdeuh i an hngahmi Messiah cu kum thum ring lo thawngṭha a chim tikah an rak hngahmi pa cu an tlaih i cross ah an khenh. Pilat nih a zoh i a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo a ti zongah khan mipi nih khenh ko Barnabas misual pa tu kha thlah law Jesuh kha khenh ko tiah au ciammam i mipi hmai a khah lo tuk ah khan a vansan ah pakan lung ai lak i a kut ai ṭawl i hi mipa lucung i a cang hnga dingmi dantatnak hi mipa thisen a chuah ruang i dantatnak hi kei lak in chungkhur khal a tlun lonak hnga ding ca ti a kut kha pakan lung ah ai ṭawl. Ka ruahmi cu pakan lung nih cun sual biaceihnak hi zeitluk khin dah a va thenh khawh hnga i cu Jesuh thisen cun zeitluk in dah va luat khawh hnga ti hi hal a tlakmi biahalnak a si. Cuticun Jesuh cu an tlaih i Profet a simi, siangpahrang a simi, van le vawlei a ser i minung vialte a kan sertu Pathian kha ralkap pawl nih a mit an huh i profet na si ahcun profet na si ahcun kan in bengh lai na kan hngalh awk sian ti a mit an huh bu khan an lak i ti an bengh i ho nih dah an bengh kan chim tuah an ti i sertu Pathian cu sermi minung nih cawhcawng ah an cawh i an duh ah an bengh, an duh ah an chuih, an duh ah an duh ningin an tuah. A thil an hlih, puansen kha an khuhthulh. Hluangkung khan pek i siangpahrang cu hluangkung ngei chun awk si, aa nawlngeihnak he um awk si ti hluangkung khan pek i ai tlaih tlawmpal an chuh i hluangkung khan kiak dih lakin an tuk. Pathian minung hna, sertu Pathian kha sermi nih an chuih an lamh i dai tein a um i khuaruahhar taktak a si. Sertu Pathian kha a sermi minung nih an lak i an bengh, an chuih, thil an phoih thulh, an hrukter thulh. Siangpahrang na si caah siangpahrang cu luchin ai chin awk si an ti. Hling an phiarmi kha a lu khat in an benh i a lu pem dih cikcek in sui hling luchin an chinh. Diriam cikcek i an tuah hnuah cross an putter i tlang cung an kaipi i cross cungah an khenh. Cross in rak khenh hna hin zeitin an khenh hna ti an thilpuan vialte hi phoih dih si. Jesuh thihnak ka ruah ka celh lo cemmi cu taklawng i hlih i thlai hi si. Zeidang a inmi nakin a fak bakmi cu thilpuan vialte phoih i pacangpi cungah hler i ningzak tak i thlai hi a fak kho taktak a si. Jesuh thihnak ka ruah a fak cemmi cu thilpuan phoih i cungah hler a si. Hlanlio mi an thahmi lai thil an hruk in mi an that bal hna lo. Hlanlio mi an thahmi paohpaoh hi tak lawnglawng tein phoih, an phoih dih hna, an thah hna. Hitler nih minung a thahmi hna, Jew mi a rak thah hna lio zong ah hin an thil a phoih dih cikcek hna. Tak lawnglawng tein thah dih si. Hlan mi thah hi thil hruk si lo. Rom cozah nih cross i mi thahnak hi a hnu bik ah a hun hmangtu si. Rom nih cross mi thahnak a hman hlan ah Phoenicia te hna ramdang tampi nih cross i mi thahnak hi an rak hman cang. Cross i a caan ahcun tungpak i mi an rak thah caan hna um. Tungpak i an thah hna ahcun an kut hi cungah tihin an ṭemh hna i an kut kha cungah an thlir an thah hna. A caan ahcun X pungsan in an tuah hna i an kut kha khattelei ah, an kut kha khattelei an ke kha an karh hna i a caan ahcun X pungsan in an thah hna. A caan ahcun ṭhi pungsan in an thah hna i lunghauhnak um loin an thahmi hna zong an um. Asinain Jesuh an khenhnak hi cu a lu cungah catarmi si caah ṭhi pungsannak zongin X pungsannak zongin tungpaknak zongin cross pungsan hi a si hrimhrim awk a si ti hi zumhmi a si caah nihin ah cross ti zong cu hman a sinak a ruang a si. Cross cung i mithahnak hi ram tam tuk nih an hman i research an tuahnak ah hin aho nih dah a thawk hmasa bik ti hi tuanbia kawl khawh lomi si. Khuazei cauk va rel law cross mithahnak hi aho nih dah a hman ti hi lungua hmuh khawh si lo. Caan saupi nan rak hman i mi zeidah an rak thah hna tiah cun misual chiakha pawl kha a fak bik dantatnak si lai tiin zapi hmaiah ningzah hmualpho in an rak thahnak hna thihnak vialte lak i a fak cemmi thihnak a si. Cu cross thahnak cu ramkhat hnu ramkhat an i cawng lengmang i Rom chan a vung phak tikah Rom zong nih hin cross mithahnak hi a vun hman ve i cu lio ah cun Jesuh zong hi khenhchih in a rak um lio caan a si. Cross in mi an thah hna tikah zeitin an tuah hna tiah cun a caan ah cun an cawcor zawn ah hin phengphel an rak donh piak hna i cu phengphel an donh piak hna nak a ruang cu an khing vialte kha an cawcor tit zawn te khan i bat hna sehlaw tetta deuh bak hna sehlaw sau deuh hrem hna usih ti an duh hna caah an cawcor zawn ah hin ṭhutnak te an donh piak hna. Ṭhutnak te an donhpiak hna i an bantha nih a celh lo tuk tikah khan an tawcor zawn te i phengphel te ah khan an khing an vun i ṭhum i cu nih cun ngandamnak a vun pek deuh hna i sau deuh an awk i sau deuh hrem khawh an si ti si. Cross an thahmi hna nih phung an ngeihmi cu cross sung i an thahmi hna pawl kha an nung in tantak phung a si lo caah an ṭin lai paohpaoh ah hin ralkap nih a thi minung ti kha hneksak a si i a nungmi paohpaoh kha tanbo an i lak i an ngal pahnih kha an hun khiah hna i an ngal pahnih an khiah cang hna hnu ahcun zeitluk paṭhawng zong hi an khuk an i bil cang hnu cun sau an nung kho ti lo ti hi cross i an thah tawnnak hna tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Jesuh zong hi a caan hmaan tein rak thi hlah sehlaw ralkap nih a ngal pahnih hi rak khiah ding a si hnga. Sinain Biakam Hlun ah Jesuh thihnak kong profet pawl nih tehte an khaanmi cu Jesuh cross i a thih tikah a ruh pakhat hmanh a kiak lai lo tiah Biakam Hlun ah rak phuan ciami a tlin khawh nakhnga ding caah ngal tuk a herh hlan te ah khan Jesuh nih a nunnak kha Pa sinah a chanh i ralkap nih a thi minung tiah fei in a hnak an hun chunh kha a thih le a nun hneksaknak i a hnak an hun chunhmi a si. A hnak an hun chunh tikah ti le thi a luan an hmuh tikah aw a thi hi a pum chungah a cawl ti lo i a thi a dir cang. Cucaah cun a ti le thi hmunkhat ah a luan a si ti kha ralkap pawl nih an hngalh caah Jesuh ngal kha den lo tein kiak lo tein an tantaknak a ruang a si. Pathian minung hna nih nih kan i tlaihmi Baibal hi a mak na ti maw? Jesuh kong an chimnak hi khat zong fawh a luai lo. A chuah caan, a chuahnak nikhua, an vui lainak ruak hmun, a thawh ṭhan lainak ni vialte, a thih lai ningcang vialte kum thongkhat i an rak chim cangmi kum thongkhat hnu a tlinmi hi Pathian bia a si lo ahcun lungmuah a si kho dingmi a si lo. Nihin i kan i tlaihmi cauk hi zumh a tlak bakmi a si. Jesuh thihnak kong i bochan awk a tlak si ahcun van le vawlei kong zongah hin bochan awk a tlak ti hi tette na piah ngam in zumh ngam awk a si lo maw ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Jesuh chuahnak kong a hmaan dih a si si ahcun, Jesuh thihnak kong a chim chungmi a hmaan dih a si si ahcun, hell kong le van kong a chimmi zong hi ziah lungawṭawmnak na ngei? Jesuh thihnak kong le thawhṭhannak kong kum thongkhat i rak phuan chungmi a bia ning tein a tlin dih a si si ahcun kan hmuh lomi van le hell kong zong hi a hmaan hrimhrim lai ti hi na zum ngam lo maw ti hi tuzan ah Jesuh thihnak le thawhṭhannak kong chimchungnak in Pathian bia zumhtlak a sinak kong hi vun chim ta ka duhmi a si. Jesuh a thih lio ah hin Isaiah nih a chim cang bantukin Jesuh cu a thih te tikah misual hna lakah relhchih a si lai a ti caah Jesuh a thih tikah a keh le a or bakin lumei pahnih nih an kar ceh i a thi. Thih zongah hin ho he dah kan thih ti hi sullam a ngei ngaingai. Mi bon lo he thih ti hi thih a fak khun taktak si. Laitlang lei motor kan i cit tikah motor ai citmi ning kan ti tawnmi cu pastor te khi hmai deuh an kan ṭhutter i thlacamtu ah an kan hei kan hman i thla kan cam i caan kan hman tawn ah member bus sung i ummi pawl nih an kan timi cu pastor pawl he motor i cit cu kan i nuam deuh. Accident kan ton zongah pastor an nih kha thi ve cu pastor sinah an nih nu an nih nu tiah pastor accident ton lak i va ton ve hi cu a nuam deuh kan ti dawkaw tiah an ti. Khattelei cun a hmaan ngai. A hmaan ngai ka tinak cu zutama le Pathian a thei lomi hna lak he hmunkhat ah va thih ṭi cu mi nih zei an kan ti? Si awk si. A thihpi hawi hrim pei mi bon lo an si hi ti hi mi nih chim tawnmi a si caah Jesuh a thih a fah hleicenak a ruang cu Rom ram chung i mi bon lo bikbik nih kehlei le orhlei i kar an cehmi hi Jesuh thihnak a fahnak lak i ai tel hlei cemi pakhat a si. Kan ngakchiat lio ah hla kan rak sakmi cu na dawtmi tita bong hung ka philh hlah tiah hla an rak phuah i van i rak kaimi hi tita si dawh si. Hell i a kalmi hi dumak si dawh si. Dumak le tita ti tu cu Bible ah kan hmu lo nain Jew mi tuanbia an relnak in hla an kan phuahpiakmi si. Van a kaimi hi tita si dawh si. Hell a kalmi hi dumak si dawh si. Zei khom hmanh siseh law an min ah khan buai loin mifir pahnih nih an kar ceh i mifir pakhat hi lodup Paradis ah Bawipa he an i din i pakhat hi hell ah a kal i hi pahnih hna hi an nun cuaikhai tawi tein nan sinah cuaikhai ta ka duhmi si. Zeiruangah dah mifir veve hi ai khatmi thihnak an ton ve bu ah pakhat i van ah kai i pakhat i hell ah kal khawh? Zeidah a ruang biapi hen si? Zei nih dah van ah a kaiter i zei nih dah hell ah a kalter hna ti hi tuzan ah nolh ṭhan ka duhmi a si. Cang 30 le cang kuanak na rel si ahcun mifir an thlaimi pa, hell a kalmi pa nih zeitindah Jesuh a ti tiah cun, Bawipa, Khrih na si ahcun nangmah le nangmah kha i khamh law cu hnuah kan khamh ve nga tiah serhsatnak he Jesuh kha a chawnh ee ti. Mifir pa hell a kalnak a ruang hi zei ruangah dah si tiah cun a fir ruangah le a tlei ruangah le nupa sualnak a tuah ruangah si loin zei ruangah dah hell a kal tiah cun Jesuh a pawng an thlaimi hi Khrih a si a hngalh lo caah a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Jesuh cu a min a si i Khrih cu a ministry min a si. Ka vun nolh ṭhan lai i Jesuh cu a min a si i bia a simi kha taksa ai can tikah Jesuh tiah vun sak a si. Khrih ti cu Jesuh i a ministry vawlei i a rung ṭum hnawhnak min a si ti hi tuzaan ah langhter ka duh i mifir pa nih a pawng an thlaimi Jesuh kha Khrih a si a hngalh lo caah hell i a kalnak a ruang a si. Khrih ti le Messiah ti hi a sullam ai khat. Messiah ti le Khrih ti sullam cu chiti thuh timi a si. Messiah ti cu chiti thuh tinak a si. Khrih ti cu chiti thuh tinak a si. Khrih ti le Messiah cu a sullam ai khat i an pahnih tein sullam an ngeihmi cu Pathian chiti thuh timi sullam a ngeimi biafang a si. Biakam Hlun ah hin minung phun thum hi chiti an rak thuh hna i mi zeidah chiti an thuhmi hna an si tiah cun Pathian tlangbawi pawl hi Biakam Hlun ah chiti thuhmi an si. Cucaah Jesuh cu Khrih a si kan ti tikah sullam cu Pathian nih Jesuh hi kan caah tlangbawi rian sual raithawitu dingah chiti a kan thuhpiakmi a si tinak a si. Tlangbawi nih an tuahmi rian cu zeidah a si tiah cun misual hna thinlung kha Pa sinah a kalpitu khi tlangbawi rian cu a si. Misual hna thinlung khan i put i Pa sinah an kalpi i misual hna caah raithawinak a tuahtu khi Biakam Hlun tlangbawi nih an rian ngan biapi cu a si. Jesuh hi Pa nih vawlei ah run thlah tikah kan zeicahdah a thlah tiah cun nangmah le keimah thinlung la in Pa sinah kalpi in Bawipa hi pa cu misual a si caah amah sual ngaihthiamnak hnga ding caah raithawinak kan tuahpiak tiah raithawinak tuahtu dingah Pa nih a Fapa Jesuh hi vawlei ah a run thlah. Asinain Biakam Hlun prophet pawl le Biakam Hlun tlangbawi he ai dannak cu Biakam Hlun tlangbawi ahcun saram thi kha an i put i kum fate minung sakmi thlam ah khan raithawinak an tuah. Voikhat raithawinak an tuahmi hi zungzal ca a zat lo caah tlangbawi sang nih kum fate raithawinak a tuahpiak hna. Sihmanhsehlaw Jesuh kan tlangbawi sang cu raithawinak a kan tuahpiak tikah saram thi ai put ve lo i amah thisen kha ai put i minung sakmi thlam ah si loin van thlam ah khin a va kal i Pa thinlung chungah voikhat ah zalak in kan sual nih a herhmi, kan sual nih a pek a hauhmi sual leiba vialte caah raithawinak kha voikhat ah zalak in a kan tuahpiaktu a sinak ah Jesuh hi kan Khrih, kan prophet, kan tlangbawi a si ti hi tuzaan ah langhter ka duh i hi mifir pa hell a kalnak a ruang cu sualnak a tuahmi le thiamnak a tlolhmi ruangah si loin Jesuh hi a caah Khrih a si a hngalh lo caah a si. Pathian minung hna tuzaan ah i pummi hi vawlei ah caan saupi a nung dingmi kan si hna lo i Tlawmpal ah kan kong ceih a hau ding lawngte kan si. Kum khat hnu kum khat in a liam i Bawipa hmai ah a dir ding lawngte kan si. Pathian minung hna tuzaan ah thawngthanh kan duhmi cu hell na tlak te sual a si siahcun na sual ruangah hell ah na tla lai lo. Zu na din ruangah hell ah na tla lai lo. Nu le pa sualnak na tuah ruangah hell ah na tla lai lo. Na pek lo ruang zongah hell ah na tla lai lo. Thil ṭha na tuah khawh lo ca zongah hell ah na tla lai lo. Hell in na tlak te lai nak cu Jesuh nih voikhat ah zalak in raithawinak an tuahpiakmi hi na co lo a si siahcun Cu ruangah hell ah na tla te lai ti hi tuzan ah na theihmi holh bakin na sinah nolh ṭhan ka duhmi si. Hell ah na tlak lainak a ruang hi na din lo ca zongah si lo, na fel lo ca zongah si loin Jesuh nih voikhat ah zalak in raithawinak a thisen in an tuahpiakmi hi na hngalh lo le na co lo le na zumh lo ca tu ah hell ah na kal ve te lai ti hi na theihmi holh tein na sinah thawngthanh kan duhmi a si. Mifir pa zong hell ah a kal ve tikah hell a kalnak a ruang hi a tuahmi sualnak le a tlolhmi thil ṭha ruangah si loin Jesuh hi a caah sual raithawinak a tuahpiaktu tlangbawi Khrih a si kha a hngalh lo caah Khrih na si maw? Khrih na si ahcun tiah a halnak a ruang a si. A pahnihnak i Khrih sullam cu prophet pawl hi Biakam Hlun ah chiti thuhmi an si. Jesuh hi kan caah Khrih a si caah Jesuh hi Khrih a si bantukin kan caah tlangbawi a si lawng si loin prophet zong a si. Tlangbawi le prophet hi an rianṭuannak a lettalam in um i tlangbawi cu misual thinlung kha pa sinah kalpi in raithawinak a tuahpiaktu an si. Prophet tu cu pa thinlung kha an run put i misual a hmuhsaktu khi prophet rian cu a si. Prophet nih zeidah an tuah tiah cun Pathian nih a kan dawtnak, Pathian thinlung kha misual sin i a run langhtertu kha kan ca i prophet rian a ṭuanmi an si. Jesuh hi kan caah sual raithawi piaktu tlangbawi lawnglawng si loin Pa thinlung misual sin i a run kan hmuhsaktu, Pa dawtnak a kan hmuhsaktu kan prophet zong a si ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Jesuh nih hin sermon cawnpiaknak tampi a ngei nain a sermon i a zik cu khoika dah chim tiah cun cross cungah hin a sermon zik a phan ti hi nan sinah langhter ka duh. Jesuh cu an bengh, an chuih, an lamh, fung in an tuk, an den, cross cungah an khenh. A tang i ummi nih khan an lu an thik, ralkap nih cawhcawng ah an ser, hruaitu nih an deh, an cawh, zapi nih khan an lu an thik hnawh, taklawng cun an lu cungah cun ai thlai. Cu lioah Jesuh nih zeitindah thla cam tiah cun, Ka Pa, zei kan tuah an hngal lo i an sualnak run ngaithiam hna tiah Jesuh nih thla a cam. Pathian minung hna, Jesuh nih cross cung i a chimmi le a langhtermi sermon hi Pathian nih misual vialte hna an dawt tuk hna ti hi cross cungin a chimmi sermon a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi si. Jesuh nih hin pa dawtnak an theihter in pa dawtnak hi na thinlung ah a thih ṭhannak le a thihnak le a thawh ṭhannak nih hin na nun ah tette a kham ve maw? Jesuh hi kan caah Khrih a sinak cu Jesuh hi pa thinlung misual sinah a run phuangtu, a phortu, a langhtertu kan prophet a si. Jesuh hi kan caah tlangbawi lawng a si lo, Jesuh kan caah prophet lawng si loin Biakam Hlun i chiti rak thuhmi hna hi siangpahrang zong an si. Jesuh hi raithawitu tlangbawi lawnglawng si lo, pa thinlung minung sinah vun phortu prophet lawng si loin nifate kan nunnak i siangpahrang bantuk bak i a kan uk zungzaltu Pathian a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Piangthar cu kan chungah Jesuh kan ngei i uktu kan ngei lo kan ti zongah hin uktu kan ngei zungzal. Mi kan tei hna hin chunglei in situ kan ngei. Thlarau nih a kan sik peng. Thlarau sik hi nangmah siknak in piangthar caah cun a hnoksak deuhmi kan ṭih deuhmi si. Voikhat cu Baibal siang kan kainak ah paṭhawng ngaingai a tlanval lio i ai rak vel taktakmi piangthar pa um i cu piangthar cu cu piangthar pa cu a tlanval lio ah hin ralkap pahlei hnih zong nan rak tei lomi si. A ṭhawng ngaingaimi si. A piangthar a si nain thawngṭha zong a chim cang. Baibal siang rak kai ṭhan tikah a thintawinak le a ṭhawnnak kha a tlau lo. Kachin pa he siang an kai ṭi hna cu lakah cun Kachin pa an ve i ani Kachin pa cu zing fate hawi devotion kan tuah ahhin ani cu inn cungah kai i thawngṭha cun a ke kha ya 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 ti vawlei a lam ah hin bawlung bantukin a petmi pa um. A khing a zaang taktak a pum i a lu in a kedong tiang than a khatmi khi um. A tha lawng te bak khi si. A khoika paoh an tha lawng te si. A cak ngaingai mi pa mi a thin tawi taktak. Ani hawi devotion kan la Bawipa kan ti ani cu ya ya te a khan lente ai cel mi si mino te si. Cu pa he cun an i si kan i that lai ti si. Kachin pa nih a vun zuan hnawh ka thah bak lai tiah a ti. Evangelist pa cu ra tuah seh mi piangthar a si bu ah khan a tlanval lio a rak ṭhawng tuk hrat ve mi cu kum 50 tlin lo tikah a tha zor lo ra seh ra seh a ti ready bak khan an vun i zonh i maw kan u te paṭhawng le paṭhawng i zonh cang cu. Kei nih khan an tai cun kei awk an set. Kan nih hna tai awk cu paṭhawng ca cun ka awk la awk lo zong khi tan theih rua lo. Ka awk bu khan ṭuhte ṭuhte an i phan i an i tawng dengmang. Pakhat nih thing cik cheu ai put i ra seh a ti. Tlai man hna hlah usalaw hmual kan pho ngai hnga. Kan vung au in vun kan zuan hnawh i ṭha tein kan ṭhen khawh hna. Kachin pa kha mino a si caah piangthar lo si. Anih cu upa deuh pa kha evangelist caan saupi ṭuan cangmi mi piangthar si. Zanlei cu ni vung tla thluahmah Kachin pa cu ai nuam tuk. Nan ka tlaih bak caah si ka tlai lo kha pa kha a biat in pei ka shin lai ka timi si a kalnak khem ah khan chim. Ani piangthar pa cu inn cungah khan a kai i zan khuadei te a ṭap i zinglei a tho i zinglei kan hmuh ahcun a mit hi arti pum nawn a si. Ho nih dah an thong? Hohmanh nih an thong lo. Ho nih dah sik? Hohmanh nih an si lo. Sinain chunglei ah zeidah ngei? Situ thlarau a ngei i thlarau nih a sik ciammam i na ningzak lo maw? Mi piangthar na si hnu ah ziah mi he nai vel nik tiah thlarau nih a sik ciammam i zan khuadei inn cungah khan it loin thlacam ciammam a ṭap i ṭuang kha peng i Bawipa ziah misual ka si i na ka khamh i ka chungah nangmah nih hmunhma na lak hnu ah hin velh kai timh ṭheo rih tiah thlarau nih a sik ciammam i zan khuadei thlacam i a thaizing chun le tlak zong sianginn kai awk a ṭha lo. Zan khuadei a ṭah caah a mit hi ruak hum a lo i siang lo ah kai awk ṭhat lo caah chun ni tlak ihnak cungah ṭhu i thla cam. Pathian minung hna pianthar ti le Jesuh ngeih ti cu Jesuh hi thilri ngeih in kan ngei lo i siangpahrang ngeih in kan ngeih. Mi an lung kan fahter hna situ siangpahrang kan ngei. Kan ngeih a chiat tikah hnemtu thlarau kan ngei. Jesuh hi kan chung i khua sak tikah a kan cawnpiak, kan ordu kan ei hnik tikah kan hngawng a kan tlaih i kan kut a kan dawh i ei lonak ram ah a kan hruai ṭhantu siangpahrang kan chungah kan ngei. Hallelujah! Jesuh hi sual raithawitu lawng si loin Pa dawtnak a kan fiantertu lawng si loin nifate kan nunnak i kan nun a uk i a pengtu siangpahrang thlarau kan ngei. Cucaah cun pei Jesuh cu Khrih a si tiah Cathiang nih a tinak a si cu. Mifir pa hell a kalnak a ruang hi Jesuh hi Khrih a si a hngalh lo caah a si. Nang ta Jesuh hi na caah Khrih si maw? Na sualnak ding caah na sual caah cun rai an thawipiak maw? Aa dawtnak cu tah an chim kho maw? Na nun ah siangpahrang bantukin hmunhma a la ve maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah a hawipa nih cuti ning hngal tuk i bia chim tikah hawipa nih thawhmi cu ka hawi siah Pathian na ṭih lo maw tiah a ti. Pathian minung hna, minung le minung hi ṭia lo nih cun kan rak i ṭih ngaingai. A cheu cu mi nan ṭih taktak. Mi ṭih pawl, mi ṭih hi saltan pakhat si. Kannih Laimi cu kan myo si. Kan uknak nih maw a ngeih maw, kan i chuahkehmi thisen nih maw a ngeih maw ka thei lo i Laimi cu nunphung pahnih kan ngei. Mi kan ṭih hna lo ah le mi kan nek hna. Na nek hna lo si ahcun na zei hna lai? Na ṭih hna lai. Na ṭih hna lo ahcun zei? Na nek hna lai. A pahnih tein a hmaan lomi si. Mi zong ṭih lo ding, mi zong nek lo ding si. Ramdang nan rak hmutu hin nan mindset hi tampi ai thleng i a ṭha taktak. Lai le nan unau pawl cu kan ṭihmi hna kha cakai ṭih in kan ṭih hna. Kan ṭih lomi hna kha cawhcawng ah kan ser hna, kan nek hna. A pahnih tein a hmaan lo. Minung le minung hi minung tampi nih kan i ṭih nain minung hi ṭih awk a si hrimhrim lo i ṭih awk tu cu Pathian a si. Hallelujah. Pathian na ṭih maw? Pathian ṭih cu Cathiang nih sualnak hrial kha Pathian ṭih si ti. Pathian ṭih cu nun thianghlim tein hman kha Pathian ṭih si ti. Pathian ṭih cu Cathiang nih cawnpiaknak cohlan kha Pathian ṭih cu si he ti. Hi mifir pa hi a zapei thir in an khenh, a ke an khenh, taklawng in an hlih zongah hin Pathian a ṭih bak lomi si. Mithilai hi voi tampi ka hmuh hna i mithilai a lung ai thlengmi tampi ka hmuh hna. Sinain vanchiat ah a cheu mithilai cu a lung ai thleng bak duh lomi an um. Crusade kan tuahnak ah hin ka tha chiat lomi cu tutan i crusade a ngaimi vialte hna zong Pathian nih caan ṭha an pek ṭhan hna lai i tutan i khamhnak a co lomi nan si zongah hmailei ah Pathian nih caan ṭha in pe hram hna seh ti cu nan siate le zumtu vialte kan thlacamnak si. Zei khom man siseh law, atu tan zongah siseh, a ra laimi tan zongah siseh, na piangthar lo hmanh ah na ngeihmi bia vialte hi a vaivuan hrimhrim lo. Zeitik ah dah a khoh te lai tiah cun cancer nih an vun tlak i an ṭam thluahmah i na celh lo i na thin i an vun hmerh thluahmah i a lin thluahmah i ti na din zong i a daih hlei lo tikah khan tutan i na theihmi bia kha pheuh hram ai thawk te lai. Na mit a rawh i na ke a kiah na ban a kiah te sual a si siah cun tutan i na theihmi bia vialte kha cu hnu ceu cun keuhhram ai thawk te lai. Hohmanh a thi lo dingmi kan um lo i a cheu vawlei cu a hak tuk i zeitik lawng ah dah kan keuh tiah cun kan thih lai te lawnglawng i Pathian bia a keuhmi nun tampi a um. Zeitluk in lumei a khauh bakmi nangmah le keimah te hna nak i a let tam tuk i paṭhawng pawl hi an thih lai tikah cun an zawtnak nih a vun reh hna i an nun a ṭhum lomi ka hmu bal rih hna lo. Nang te kei te ralṭhat cu a niam tuk. Nangmah nak keimah nak paṭhawng ṭhawng a meih meih hi an vung zaw ciammam i khan khor an luh lai ahcun Bawipa tiah an hram thluahmah. Khuamin chim cu ṭhat lo cu ta. Pakhat pa paṭhawng chungkhar tuk an si. Laitlang ahcun paṭhawng bik innchungkhar kha an si. An ṭhawng taktak. An unau hin paṭhawng an si. A phei ah hin hmachia nih tlunh hi. A phei ah hmachia nih tlunh hi cu hmachia nih tlunh lio ahcun a pawng te ah ka pa sizung um lio ah kan rak um ve. Thla rak cammi cu a hmachia cu a khuk in a vang hram tiah hi tiang i tia bak si. Hna i bak in a luang. A celh bak in a celh lo i zan khuadei chun i tlak bak hi a hrum i Pathian sinah thla cam. Ka pa thla cam mi cu tu tiang ka philh lo. Ka pa kan i unau rual cu kan sual tuk i kan ngaithiam ko. Hi ka pheihma te hi run damter bak law na rian ka tuan a hrim cang lai. Chun ni tlak zan khuadei bak thla cam. Nang te hna kei te hna ṭhawn i cu cu pa sinah cun chim tlak lo si. Cu tluk i a ṭhawng a maihmi zong cu a phei ah hmachia hmathu nih a tlak tik a celh bak lo. Khoika dah kir ti cun Pathian lei ṭhiamṭhiam a kir. Pathian minung hna atu i Pathian theih hi a hlawk lo maw? No lio te Pathian theih hi a ṭha na ti lo maw? Dam lio te Pathian theih hi a ṭha na ti lo maw? Kan pasalnak vialte, kan nusalnak vialte amah ca kan hman i a ṭha na ti lo maw? A hrum i thlaruk chung bak a ṭap. Ka pa hi saupi sizung ah kan rak umpi. A ṭah ning le a hrum ning hi mi pacangpi celh awk bak si lo. Pathian bia a theimi vialte kha a phei hmachia hmathu nih a tlunh tikah a nun ah Bawipa bia a keuh. Hmachia tlunh cu maw na hauh ve? Pathian minung hna hmachia cu maw na hngah ve? Accident ton cu maw na hngah ve? Accident ton loin Pathian theih khawh si hi tuzan ah thawngthanh kan duhmi si. Hallelujah! Pathian dawtnak na theih hnu ah khan tlangval ṭha ṭha na Bawipa nih hman an duh. Keimah holh aa mi hmanh a ka hman ahcun nang chinchin cu an hman khawh tuk kha. Nang cu na caan a va ṭha ve. Na van a va ṭha ve. Pathian dawtnak thei law zeitluk in dah Bawipa nih an hman hnga ding hi na fiang maw? Minung tampi cu an dam lio Pathian bia an thei kho lo i an hung dam lo taktak tikah cun ahohmanh Pathian sinin a zaam khomi an um lo dawkaw. No lio te i Pathian theih cu a hlawk taktak si. Hi mifir pa hell a kalnak a ruang cu a zapei thir an khenh, a ke thir an khenh lio zongah hin Pathian a ṭih lo i a dek cawktu a si caah hell i a kalnak a ruang a si. A ruang pathumnak, mifir pa nih Jesuh cu a tho i Khrih na si ahcun nangmah le nangmah i khamh law tiah a ti. Jesuh cross a thi hi mifir pa nih zeitindah ruah tiah cun a power a dih rua tiah ruah. Galilee hrawng a tlonlen lio ah mizaw a damter, mithi a thawhter, atu ahcun palek le ralkap nih an vun tuam i a power a dih cang i atu hi a loh ko ṭung ti phun khin na power na dih, ziah nangmah nangmah nai khamh khawh lo tiah Hi mifir pa nih hin Messiah Jesuh hi zeiti ruah dah vawlei cungah rung ṭum ti kha a hngalh lo caah mifir pa hi hell i a kalnak a ruang a si. Jesuh vawlei cung a rung ṭum hi nangmah aiawh ah le keimah aiawh ah thihnak tuar dingah le kan sual leiba cross sung i cham dingah a ṭum hi na thei maw? Voikhat cu evangelist pa ai chawk i member pa he an i tong i siapa khamhnak ka hmuh hnga ding caah khamhnak ka hmuh khawhnak hnga ding caah zeidah ka tuah lai tiah siapa kha lungtak tein a hal i siapa nih lehmi cu nang tuah awk tang ti lo Jesuh nih a lim dih cang ti. Hallelujah. Hallelujah. Van na kai khawhnak hnga ding ca nangmah tuah awk um ti lo hi na hngal maw? Zeiruangah dah nangmah le keimah tuah awk um ti lo tiah cun amah nih a lim dih cang. Fiang tein kan chimh, kuak phiat a hau lo. Tuzan ah Jesuh nih kuak phiat an fial lo. Nangmah tein pei nai phiat lengmang i nai phiat khawh ti lo kha. Cucaah Bawipa nih kuak phiat an fial lo. Na sining pi khan ra law Bawipa sinah i ap law Bawipa nih na nun ah khan hmunhma la ta seh law cu hnu tu ah amah nih an teipiak lai. Hallelujah! Cucaah cun nangmah hi i kholh ta hmasa hlah. Na sining pi khan na zu he, na kuak he, na sa he, na zeizong pi he khan Jesuh kha panh law kholh an fial lai lo. Amah nih an kholh lai. Zeiruangah dah amah nih a kan kholh lai tiah cun misual kholhtu dingah cross ah fang bik thihnak a tuarnak a ruang a si. Hallelujah. A hlan ah ka rak ruahnak ah cun Bible kan rel lai. Bible nih hin kan nun a kan remh, a kan remh lai i cohlan tlak kan si tikah a kan cohlan te rua lai tiah ka rak ruah. Very sorry. Zeitik hmanh ah kanmah tein kan i remh kho lo pei, kan lung a dong i Bawipa sinah cun kan i cheh fom cu. Na lung a dong ve cang lo maw? Thlen cu cancan nai zuam i nai thlen khawh lomi hi na lung a dong cang lo maw? Na zu he rah, na kuak he rah, na sual ningpi he khan rak ra law Jesuh ke hram ah na phak a si siah cun na nun ah amah nih hmunhma a lak lai. Na tei khawh lomi vialte teitu ah ai cang lai. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. Jesuh vawlei cung a rung ṭumnak a ruang cu kan sual leiba cham ding a rung ṭum ti hi mifir pa nih a theih lo caah hell i a kalnak a ruang a si. Cu hawikom bak simi, thong zong i a tla ṭimi, an thihnak zong ai khatmi pa, mifir pa khattelei a um ve i cu pa nih cun Jesuh cu a hun thawh i a hawipa bia ruah lio ah cun Jesuh cu biaruahnak caan a hun ngei ve i ai changchang tein bia an i ruah. Cross an khenh ning hi hihi Jesuh cross lai i hi mifir pahnih cross lai i pe cu an tah lai ti cu ka zum lo nain a hlat neih hi tam tuk in ai thlau lai lo dah tiah ka ruah. An pahnih te hin Jesuh hi chawnhnak caan ai tluk tein an ngei veve. An pahnih tein an chawnh veve i an chawnh ning tu hi ai lo lo i van a kaimi mifir pa nih a chawnhmi cu ka kawi nang le kei thamtham cu kan tuahmi nih a hlawhmi dantatnak kan co hi na hngal lo maw tiah a hawipa a siknak ah hin a thinlung kan hmuh i cui a langhmi cu Rom, Rom ram pumpuluk i misual cem hi nangmah le keimah kan si na hngal lo maw tiah amah le mah hi ai hmuh. Van i a kaimi pa van i a kainak a ruang hi cheuhra cheukhat a pek ca zongah a si lo. Anih cheuhra cheukhat a pe ta manh ve lo. Khuaia zong a sa ta ve manh lo. Solo zong a sa ta manh ve lo. Thla zong a cam ta lo. Nihin ni zumtu nih kan tuahmi activities vialte hi anih tuahnak caan a ngei ve lo. Zeidah tuahmi si? Misual bik bak ka si ti hi amah le amah ai fiang i misual bik ka si ti ai hmuhnak hi a van kainak dot khatnak a si. Pathian minung hna mah le mah i hngalh hi. thlarau ca zongah a biapi i vawlei khuasaknak zongah a biapi taktakmi si. Nangmah le nangmah nai hngalh lo ahcun va ngeih zong a fawi lo. Nang le nangmah kha sang tuk i nai hmuh si ahcun leng an nih tiah thlanlung ah fawi tein ṭial khawh a si. Leng an nih kum 70 le kum thum tiah ṭial khawh a si. Mah le mah sang tuk i ruah hi a rak ṭha lo ngai. Va ngeihnak zong a ṭha lo. Va ngeihnak a ṭhat lo bantukin nupi kawlnak ca zong a ṭha lo. Mah le mah sang tuk i hmuh cu mi cungah kan lawn kawt i pakhat kan zoh ah pakhat kan zoh ah kan sang tuk ah kan i hmu i kan va lawn kawt dih. Khuasak tintuknak zongah hin mah le mah i hngalh hi rum na duh si ahcun rum hramthawknak cu ka sifak tuk ti i hngalh hi rum hramthawk a si. Ka sifak ti nei hngalh hlan lo paohpaoh ahcun rumnak cu a hla ngaingai. Mi sifak bak ka si ti kha nai hngalh a si si ahcun na hmuhmi phaisa kha ningcang tein sifak phaisa hlo in na hlo si ahcun a rauh hlan ah na rum colh lai. Sinain na sifah kha nai hngalh lo i mirum design a um si ahcun a leng phawpi lawng nal zuar in na um lai. Na hung tlun tikah a thin kan in ci ngai lai nain a darok ngaimi si fawi te. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan zaw ka zaw ti i theih hi damnak hi a hram thok bak si. Mizaw kan si ti kan i hngalh lo ahcun sibawi he kan i hla kho taktak si. Ka dam lo ti kan i hngalh ahcun sibawi he kan i nai te. Cu bantuk cun khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca i a biapi bik cemmi cu mi vialte lakah misual cem ka si ti i hngalh hi khamhnak i a dotkhatnak a si ti hi van a kaimi pa van a kainak ruang cu misual a si hi ai hngalh caah a si. A pahnihnak ah misual a si ai hngalh lawng hi a za lo i Jesuh an thlaimi kha a kawipa bia ruahnak ah ka kawi kan laifang i an thlaimi pa hi sualnak zeihmanh a tuah lomi a si hi na hngal lo maw tiah a ti. Jesuh tak lawng in thlai i a fak bik thihnak a tuarmi hi amah sual ruangah si lo i vawlei sualnak kalpi dingah cross ah thlaimi si ti kha mifir pa nih a rak theih ziar cucu van ah kainak a ruang a si. Hallelujah! Hallelujah! Vawlei ah nun ai lo taktak nain a hawipa nih Jesuh hi vawlei sual kalpitu ding a ra ti kha ai hngalh sual caah van ah lo dup in a kawipa a kaltaknak a ruang a si. Jesuh hi nangmah sual kherkher kalpitu dingah vawlei cross cung i a thih hi na fiang maw? Khamh kan co khawh nakhnga ding caah Jesuh vawlei cung a rung ṭum hi keimah sual phawk ding a rung ṭum ti kan hngalh hi a biapi taktak mi si. A pathumnak i mifir pa van a kainak a ruang cu misual bik a si kha ai hngalh. Jesuh hi zeidah a si ti kha a hngalh i a pathumnak cu thlacam i thlacam a thiam taktak. Thla a cammi cu Bawipa, na pennak he na rak rat ṭhan te tikah kei zong hi ka cingkeng ve law tiah thla cam. Hallelujah. Thlacam a va thiam ve. Taklawng i an thlaimi pa nih hin hal dingmi zeihmanh a ngei lo. Hi lio ah hin ka ruahmi cu a unau nih tah an umpi hnga maw ti hi dawh kai hal cu. Mihi mifir pa van a kaimi pa hi unau tah a ngei hnga maw? Silo sile an thlai lio ah hin unau rak ngei sehlaw an kalpi ngam hnga maw ti hi kai hal a phi ka chuak kho lo. Keimah ka unau pakhat khat hi taklawng bakin mi hmai bak ah thlai thah ding si sehlaw ka kalpi lai maw kalpi lo ti hi kai hal tikah a phi ka chuahmi cu kalpi nak nakin kalpi lo ding hi khebonak ka ngeihmi si. Nihin ah ka chuahpi ka unau hi a sual tuk ruangah zapi hmai ah cross ah taklawng in khenh ding khi si sehlaw kai thawh lo hrimhrim. Ziah kai thawh lai? Kai thawh lai lonak a ruang cu a sual zong ka zahpi lai. Kha bantuk misual unau kha a thihnak hmun va kal zong hi ningzak taktak si. Cu pinah ka chuahpi ka unau a si caah ka zahpi lawng si loin ka zaang a fak tuk lai i a ningzahnak kai hrawm lai caah a hram ah lung ah ka dir ngam lai lo. Mifir pa nih Jesuh a timi cu Bawipa, unau man ngei ning law unau nih cinken duh lomi pa cingla rualchan man ngei ning law cingla rualchan nih zulh ngam lomi pa hi na thinlung chungah ka min ṭialnak hmunhma a um ve maw tiah Jesuh kha a hal. Hal a thiam taktak si. Jesuh nih a lehmi cu nangmah bantuk misual cinken awkah pei vawlei ah ka rat cu tiah a leh. Mah lio ah hin camera um sehlaw phungchim hau loin kan lung tampi ai thleng hnga. Cross ah hin khenh ṭi hna hlah sehlaw zeiti pungsan in dah an i chawn maw lai tiah nan ruah? An i kut bak lai i an i lawmh tuknak ah an kut thi he an ke thi he an i kup lai i an i lawmhnak mitthli a luan lai cu hodah a fiang lomi um? Sinain an kut le an kut kha thing ah khenh veve min si caah a tak cun an i kup lo nain an thinlung le thlarau cu an i kup i ai tong hrimhrim. An mithmai hi hi lio ah hin zeitluk in dah zoh a va dawh lai. Jesuh nih a leimi cu nangmah bantuk lumei, nangmah bantuk misual hna khamh dingah pei vawlei ah ka rung ṭum cu tiah Jesuh nih a leh. Nang nih cun ka pennak he ka rak rat tikah cinken ding na ka hal nain kei tu nih cun nihin ah kan cinken i cinken lawng si loin keimah he Paradise ah kan um ṭi lai tiah a ti. Hallelujah. Van kainak ah pek a hau kan timi hi dah khoika dah si kun? Van kai khawhnak hnga ding ca tipil in kan timi dah khoika dah si? Hi pa hi tipil in ṭung lo. Oh, cu fam cu pei vel ngeihnak thawngin khamh kan si timi cu si fam cu. Pathian minung hna, hi Salmon le hi pa nun zoh ah hin cun fian lo awk a ṭha lomi khamhnak thawngṭha a si. Pathian minung hna, misual zong khamh khawh a si ko rih ta. Hallelujah. Mifir zong nih khamhnak kan rak co khawh ko ṭung. Nu le pa sualnak a tuahmi zong nih khamh co khawh si ko ṭung. Thongtlami zong nih khamhnak co khawh si ko ṭung. Hallelujah. Zeitindah misual nih van an kai khawh? Misual nih van an kai khawhnak a ruang cu misual ai ah cun pei miding pa Jesuh cu a thih cu. Pathian a ṭha kho taktak. Jesuh nih mifir pa cu nihin ah keimah he paradis ah kan umṭi lai tiah a ti. Cu bia cu a hawipa nih a theih ve. A hawipa nih ṭha tein a theih nain a caah sullam a ngei lo. Nangmah he paradis ah kan umṭi lai tiah a timi bia kha a theih ko nain a hawipa caah cun sullam a ngei lo. Tuzaan ah hin biakinn hi hall khat tein a ṭhumi hi nan dihlak cun van ah cun nan kai lai ti cu ka zum lo. Cu bantuk cun nan dihlak in hell ah cun nan kal fawn lai tiah ka zum lo. Khoi mawmaw cu hell kal ding nan um i khoi mawmaw cu van kai ding kan um. Lawh cu kan i lo taktak. Hla fungkhat kan sa ṭi hna i sermon pakhat kan ngai ṭi hna nain kan kalnak lam ai dan lai hi na fiang maw? Hi misual pahnih hna hi an fir ṭi veve, lumei bak veve an si, sualnak an tuah ṭi veve, thong an tla ṭi veve, misual bikbik veve an si, cross ah an khenh ṭi veve hna i an nun chung paoh hi an i lo dih. Cuai thlai awk ah hin a ding deuh hlei le a sual deuh hlei lung an um lo an i tluk bak te si. Bia kan ceihter hna sawh kan i palh dih lai. Kan an pahnih hin ai tluk bak an si. Sinain pakhat kha van ah lo diam a kai i pakhat hi hell ah a kal ko. Na pawng nu he khan na nunzia ai lo men ko lai nain na hawinu nih van an kai tak lai, nang tantak na si men lai. Khrihfabu pakhat ah pastor pakhat tangah khalhmi nan si lai nain pakhat kha van ah kai lai i pakhat kha hell ah na tang sual ko lai. Pathian minung hna, Pathian hi zapi biakinn biakchan si lo i pumpak in biakchan a si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih mifir pa kha na min nih hin bak ah kan cinken a ti bantukin Pathian nih na min hi an cinkeng ve maw? Ka pa na ti ah hin ka fa tiah an lehnak thawng na thei maw? Na chungah hin thlarau nih cun hmunhma a la taktak maw? Na piangthar setset maw? Na piangthar setset lo ahcun ka piangthar ko rua tiin caan hi lanhter awk a si ti lo caan ah kan um cang ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Tuzaan i Pathian bia kan theihmi zong a cheu caah cun sullam pakhat hmanh a ngei lai lo. A cheu caah cun Pathian dawtnak theihnak a cang lai nain a cheu caah cun ai vei i hne ve aw. A zei hme tluk taitai hin a sia kan herh hna i a au hna aw a timi zong rak um khawh a si. Sermon pakhat kan theih ṭi zong ah hin a cheu caah cun lungkhon chinnak si. Zei he dah Pathian bia cu ai lawh ti cun nitlang he ai lo. Ni cu a tlang ciammam i cerhcet cung i ni a tlan tikah a nemmi cerhcet kha a hahter chin. Phionain cung i a tlan a si siah cun nilin nih khan phionain kha a nemter bantukin ai khatmi Pathian bia kan cungah a tlak tikah mi zeimaw nun cu a nemter i thlarau thlaici kheuhnak ram ah a sor nain mi zei nun ah cun lungkhon chinnak Pathian zeirel lonak chin a cang a si awk a si ko. Jeremiah zong nih tette rak khanmi cu Bawipa Na min in Pathian bia ka chim ti lai lo, na min chim i ka huam ti lo, zeicahtiah cun ka chimmi thawngṭha bia hi mi nih an ngai lo ee. Ka chimmi thawngṭha bia mi nih zei an rel lo caah Pathian bia chim ka ngol lai tiah Jeremiah nih tette a khan. Ka mi hna an thihnak ka ruah tikah ka lu hi ka mitthli in a thlok dih i ka mitthli hi tiva put bantukin a put i ka ṭap zungzal asinain ka mipi nih na bia an ngaih duh lo caah na biachim ka ngol ee. Tlawmpal ah tette a khang ṭhan i na bia ka chim lai lo ka ti zongah hin na dawtnak le na bia kha ka chungah meicil lin bantuk na lin i chim loin ka um kho lo i an ngaih lo zongah kai thawh ṭhan lai a ti. Amal an rial buin Jeremiah hi a nun a dongh tiang Pathian bia a chim. Pathian minung hna Pathian bia cu kan cung i a thlak ciocio tikah mi zeimaw caah cun nunnak ah cang tawn hmanh selaw mi zeimaw caah cun thinlung hahchinnak ah a can hi tuanbia zongah a rak cang tawn vemi a si ko. Pathian minung hna a tang ah hin i ṭial chap seh ti sadu ka hei thahmi cu hi van i Jesuh nih kan kai lai a timi pa hi nunnak caan vun ngei ṭhan sehlaw zeidah lawh hnga ti hna hi kai hal i Jesuh nih keimah he paradis ah kan kal ṭi lai tiah a vun ti bak khan ralkap pawl nih a thir kha phong hna sehlaw a ke kha phong hna sehlaw hi tlangval pacang ṭha pa hi nunnak caan ngei ṭhan sehlaw zeidah tuah rua hnga ti nan ruah? Hi Rom ralkap nih an tlaih i an thahmi pa hi nangte keite nak let tam tuk in a ṭhawngmi lumei pacang Rom ram pumpuluk i sual minthang cu a ṭhawn lo awk zong ṭha lo pa hi. A thir kha phong hna sehlaw, a ke kha phong hna sehlaw, hei nung ṭhan sehlaw, zeidah a tuah rua hnga tiah nan ruah. A hawile zu ding sinah khan maw kal ṭhan hna ka kawi le vei mu. Sual te hna zeihmanh so thong ah ka tla an ka chuah, cross ah an ka khenh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih keimah he president kan kal ti lai tiah ti tu i thir an ka phong a khoi. Thawl khat in rak pu thiam u a ti rua na nga te nan ruah. Ka zumhmi cu hi tlangval cangpa hi Pathian nih caan ṭha pe sehlaw vawlei cung i evangelist thlarau tlau tlaihnak hi minthang pakhat ah a cang hrimhrim lai ti. Pathian minung hna khamhnak ah hin tuahnak ai tel rua tiah kan rak ruahmi hi tuahnak ai tel lonak kong pei a donghnak bik ah Jesuh a thaw a dongh lai ah hin tette a langhter ko hi. A donghnak bik te i vun chim ka duhmi cu theologian pawl nih thil khuaruahhar bantukin phungthluk bia bantuk an chimmi cu van inn kan tlun tikah a ṭhusanmi pahnih um lai tiah an ti. Cu thil ṭhusan pahnih um laimi cu van kai dingah kan ruahmi hna an kai te lai lomi le van kai lo dingah kan ruahmi hna van i kan hmuh laimi hi thil khuaruahhar pahnih an si lai. Pathian minung hna, mi felfel hna, Khrihfabu chung i hruaitu hna, kan rak pianthar ziar lo ahcun member vialte nih van an kan kawl len i hmuh lomi hna kan si sual lai maw? Cucu vawlei ah a cang cuahmah mi si. Mi ṭha tu nih hin van a nganhmi zong tampi an um lai. Misual hi pa hi cu, hi nu hi cu van ah ka hmu lai lo kan timi hi a vel thawng in van ah kan hmuh hnga dingmi an um lai hi hi pa nun nih tette a piak. A mak ngaingai. Nang ta nihin ah hin Pathian nih cinkenmi le theihmi na si ve cang maw ti hi tuzaan ah hal kan duhmi si. Mifir vailam i an tahmi pa hmanh nih khamhnak a hmuh ahcun nang le kei zong khamhnak hmuh khawh a si ve ko ṭung. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.